Witajcie synki, witajcie dziołszki. Widzicie, że morda mi się cieszy generalnie. Czyli, że musi być jakiś wątek z pieniędzmi, musi być wątek jakiś pieniężny, tutaj jest pieniężny. Kto nie zna G2A? Kto nie zna G2A? Synki, korzysta z tego większość youtuberów, większość streamerów, a nie korzystałem z tego ja. I tak gadałem jakiś czas temu z Dawidem, zwanym przez was prawdopodobnie, znaczy znanym u was prawdopodobnie jako Bąkol. Nie Dawid? Ja. Klient tak mówi, czemu ty jeszcze nie robisz z G2A w ogóle, żadnego reflinka, nic, wszyscy robią, a ty nie masz. A ja tak mówię, w sumie czemu nie? No i założyłem tam sobie tego Goldmina, zrobiłem tam sobie reflink, no i tym reflinkiem teraz będę was raczył, często i gęsto, będę wam podsyłał go, znaczy tak, będzie na pewno jak będą live'y, to będzie tutaj się on znajdował, jest on w opisie filmu na dole, a też wyślę go wam na tą wiadomość tam, wiadomo, pod filmem, tą Google Plusową. Także no, ale czemu? O co chodzi? Chodzi po prostu o to, że kiedy wy wejdziecie przez ten link mój, czyli przez który ja tutaj wszedłem, to G2A łamany reflink Niklaus Pierun, to wtedy jeżeli kupicie na G2A jakąś grę, za ileś tam, to ja na przykład, powiedzmy, dostanę z tego jakąś małą część. Na przykład, jakbyście kupili sobie na G2A Mad Maxa, to wtedy ja za tego Mad Maxa dostanę złoty 93, nie? Czyli już bym miał prawie na jakiś mały chleb. I także, ale oprócz tego, każdy raz jak wejdziecie tutaj, to odnotowywuje się to w tak zwanych ciasteczkach, czyli w cookiesach. Każde wasze wejście jest odnotowywane, nawet jeżeli wy wejdziecie przez mój reflink, a nic nie kupicie, ale wrócicie tutaj za jakiś czas i coś kupicie, to i tak to odnotowywuję ten zakup jakby na moją korzyść i ja tam z tego jakieś grosze dostanę. Także jeżeli będziecie chcieli kupić sobie jakąś grę, albo będzie chciała kupić wasza mama, tata, kolega, brat, siostra, to zawsze możecie wejść przez mój reflink i to kupić i ja coś z tego będę miał. A na G2 gry naprawdę są bardzo tanie i nie tylko gry, ale zaraz wam pokażę o co chodzi. No, z pierwszych lepszych pokażę wam, że mamy tutaj na przykład Black Opsa za 50 zł, H1Z1 za 63, Battlefielda 4 za 41, Batmana Arkham Knighta, który już działa za 48, GTA 5 za 145, Black Opsa za 36, Left 4 Deada za 19, Killing Floora za 63, Shadow of Mordor za 35 zł, starego dobrego koda za 29. No ceny naprawdę są bardzo tutaj bardzo przyjemne i bardzo fajne i tam, jako że macie link w opisie, możecie wejść sobie zobaczyć, a może już coś kupić nawet, ale co jest jeszcze fajniejsze, znaczy może jeszcze fajniejsze, o co chodzi? Wiecie, że ja nie mam szczęścia w skrzynkach CS-owych, nie? Ale jest tutaj coś, gdzie może mi się powiedzie, pomimo, że nie powiedział mi się w skrzynkach, czyli coś jak Steam Random Key, znaczy, że kupujemy klucz, mamy tutaj różne, na przykład 1 za 3 zł, 10 za 9 zł, 5 za 4,80, Random Key za 4,23 taki i po prostu o co chodzi? Kupujemy, no dobra, jak mówi nazwa Random Key, kupujemy taki klucz i po prostu wypada nam jakaś gra. Jak kupujemy na przykład te 10 za 9 zł, no to raczej wypadnie nam jakaś gra taka, powiedzmy, mała gierka, nie? Wiecie o co chodzi, jakiś indyk, przepraszam, czy coś takiego, ale jeżeli kupimy na przykład taki Random Key za 4,23, to może wypadnie jakaś fajniejsza gra, może wypadnie, nie wiem, może wypadnie CS, może wypadnie Rust, coś takiego, czyli tu jest znowu ta żyłka taka hazardowa a la skrzynki w CS-ie, tylko że skrzynki mi nie idą, ale uda mi się może z tym. Także ja sobie kupię. Chciałem kupić skina do CS-a, korci mnie na skina do CS-a, ale kurde... Ale nie, dobra, na razie tak. Kupimy jeden Random Key. Buy. No to jest dużo bardzo form różnych płatności. PayPal, nie PayPal. Także generalnie ja sobie taki jeden hot Random Key zakupię. No dobra, ja tutaj ustawiłem tutaj VAT 23%, no bo jestem uczciwym kupcem, uczciwym przedsiębiorcą, także zapłacimy VAT. Tutaj jest coś takiego jak G2A Shield, to jest taka ochrona podczas po prostu kupowania, no ale jeżeli ja kupuję klucz za 4,65, a miałbym jeszcze dawać następne 4,23 za ochronę, to tak się średnio kala, ale jak na przykład kupujecie jakąś grę, powiedzmy za 40, za 50 zł, to lepiej mieć to włączone. Także ja tutaj zakupię, kod rabatowy, no ja na razie nie ma jeszcze 3% zniżki z Niklausem,
Ale jeżeli będzie się to fajnie rozkręcało, jeżeli będziecie umie tam włazić, kupować przez tego refa te gry, to w końcu za jakiś czas i czegoś takiego się dorobię. Także spróbujmy szczęścia i ja zaraz do was wracam. Jest! Mamy CDK-a. Dobra, zobaczmy. Ciekawe, cóż tu takiego wypadnie, chociaż znając moje szczęście, to będzie jakieś... No, nie mówmy brzydko. Ja jestem taki głupi, że nie zauważyłem, że to nie jest Steam Key, tylko HRK. Generalnie jak dupne stoi tutaj HRK i trzeba było wejść na taką stronę i tutaj sobie ten kod redeemujemy. Przechodzę na Steama. Aktywuj produkt Steam. Kurde, to wydupczyć. Dobra, dalej. Afterworld. Nic o czymś takim nie słyszałem. Dobra, szukamy Alterworld. Bezpłatne demo. Ej! Gra kosztuje $5, a ja ją kupiłem za 5 zł, a dolar jest po 3,70, czyli można łatwo policzyć, że ta kosztowała gra by jakieś 3,15, jakieś 17 zł, a ja ją kupiłem za 5. Czyli generalnie biznes się powiódł, pomimo że nie mam pojęcia co to jest jakaś platformowa. Mi się udało akurat Alterworlda, a wam się może udać wszystko. Także ja bym tutaj generalnie wydawał te pieniądze tyle, ile by mnie było stać, nie? Czyli w końcu bym miał debet na koncie. Ale no, cóż mogę powiedzieć. Zachęcam tutaj do kuknięcia bez reflink na G2A, a nuż ktoś tu... W ogóle możecie spróbować na przykład, bo ja się boję, że powydaję za dużo pieniędzy, ale jakby ktoś z was na przykład kupił te 5 kluczy tutaj, czy te 10 kluczy, to podzielcie się w komentarzu, co wam wypadło, czy faktycznie czy mogą jakieś fajne gry z tego wypaść, bo z tego co wiem, to mogą. No, ja będę was też w weekendy informował, wciepował wam linka na Facebooka, na Twittera, jak będą weekendowe promocje, bo wtedy naprawdę można wyrwać fajne gry po 20, po 30 zł, no. I to by było tyle. To by było tyle ode mnie. A jeszcze pomyślę, może tak jeszcze bym se z 5 randomów za 5 zł kupił, bo to kurde, to jest niedobra tendencja, jak człowieka tak korci. No, ale dobra, ale to by było tyle z mojej strony, także czuwajcie, orientujcie się.